Өлбеке. Оф, баш. Қандай? Баш бар, баш, баш. Э, тамаша болып жоқ жөнле. Сен деген етіп қоясың ғой, баш болып қалды. Баш болып. Мен болсынша ерініскеге әрекет қылдым да жақсырақ шығарғанғаш. Оо. Нормально ұқсайды, а? Жақсы ұқсайды, жақсы. Ерініске ұқсайды ғой біздіке. Мен атайын, краска жорсыны қылдық, бірақ. Білмеймін. Ұқсайды, ұқсаспады ғой сізден. Біз көрек немалы үйде ұқсайды, а? Өзбекін айт. Шашақ болды. Кетелі. Монтаждап қосаң, а?